Nei, svo er þetta svo fallegt umhverfi hérna líka, eins og við erum búin að eiga hérna dag í dag. Já. Svona gullfallegt veður og fallegt útsýni, jafnt upp í fjallinu og eins í liftinu á leiðinu upp. Já, sko, það er nú dálítið að vera á eftir Lindu í liftinu á leiðinu, sko. Þú sóttist í það dálítið. Já, því að bara þetta æxlaði svona til. Já, já. Og að sjá þetta á undan sér, það er náttúrulega... Nei, ég meina, svo er þetta svo skemmtilega uppbyggt hjá kennarunum, sko. Já. Svo er sameiginlegt bað á eftir maður býður spenntur. Er það, já? Já, mér skilst Ég hef alveg mistað því. Þetta á að koma á óvart. Mér finnst alveg ná þetta við liftinu, sko. Já. Mér finnst þetta ná alveg þetta liftinu, sko. Lindu er farin, sko. En þeir eru búin að detta tvisvar á leiðinu. Nei, ég held að þetta sé bara alveg dúndur íþrótt og við erum alltaf sannlega miklu íþróttamenn að við erum fljótir að ná þessu en það gaf kennarinn strax á öðrum degi eiginlega ekkert bætt við okkur. Það var eiginlega ekkert, fannst þér það? Ég veit það ekki, það var náttúrulega bara annar okkar sem þurfti sérkennslutíma hjá honum svona utan dagskrár. Já, sumir læddu sér sko utan dagskrár. Já, já. Já, það fóru þá einir. Já, já. Já. Og þú sérðu hvað framferðum að tók þó kennslulaust, miðað við þig sem varst að nudda við þetta. Eigum að fara að röfla hérna út af þessu, eða við fóstbræðurnir? Nei, sko bara eyða þessu þegar þú vilt. Já, eigum við ekki bara fóstbræðurnir að fara í fjölskylduferð? Ég fer með þér og þinni fjölskyldu. Já, já, einmitt. Páskana. Já, já. Og bara allir á skíði. Já, með Ragnari Reykjavík sem hann skilur.